Un sospechoso drug pusher ya muri después L embisti na pulis durante el bypass operation Alina Santa Catalina ayer tarde. El personal del SAEDSOC del Police Station 11, junto con el DILA jefe Police Superintendent Bonifacio Arañas Jr., ya conduci bypass operation Alina CDCP area na Santa Catalina, con el untal Saudi Ajirani y Jamaldin, alias Lasa, residente de Paniran, Son por Santa Catalina. Sospecha arranca su fusil y tira era con el jefe cuando ya sabe L, con el pulis gale L puede vende con el droga. Cuando pa atras le, yahala man li posil na atras. Amo kaya mira el tropa o bande mio. Sir, may baril, sir, may baril. Iko ray ko nili agara para hindi pwede ano, na ahala el posil. No hay choice el tropa sa si hindi man engage ko nili. El sospechoso no man surrender con el pulis durante el tiempo, sila tamantokhang aki na Santa Catalina. Tapi kurang kita ko nila man tukhang no. Amos ti sila akil no quiere get man surrender. Kaya tabla gali sila, hapon lang daw ang sumusurrender. So kami tamen na hindi man tamen pwede kanila man ano kasi violation na tamen di ila right si abla man force kita kanila para man surrender. So it should be voluntary. Polisya puede recubrir con el un calibre 38 fusil con 5 mga bala, 6 paquete de sospecho shabu, pesador y el mga drug paraphernalia. Con el sospecho libal ambulansya para na hospital, pero dead on arrival ya ele. Emil Tuban, Dateline Zamboanga.